mwanamshe Mkomori, nienshi upvondze, nihambwa Hadjira Ahmada. Donc, ngamsikitishiho, ngamdungo shabaha shinu, nimwelezeni, nirudi nipare mwanamshe Mkomori, ulo Komori, ulo pvondze, yadjuhe yashemeze, yambe ze ndrongoo wo fudjari ufanyiwao ye mwanamshe Mkomori. Ngamrongoo pvanu he le dzina lahe Collectif des Femmes Engagées, rilo hunu Paris, rilo hunu Farantsa, harumwa ze ntsi pia. Ngamrongoo he le dzina lahe mwanamshe Mkomori ulo hamwe dunia. Kwa ze ndrongoo rifanyishiwao harumwa ye ntsi kamili, ra manga, ra Ngazidja, ngaritaabihao. O mwaha unu wa 2019, wadjiri zitrendwa za timu zitsanu, za mwanamshe, wanawashe wane na mwanamme mdzima. We mwanamme Mfumbuni yaulwa wapanda, yatrwa mndro hasibabu mndru mzade, wandru watsudjuwa ola mndru hindrini, hata wapvira ntsu ndraru za kamili, sha nde mwanamshe yakane naye, nde akaenda yambiyo wandru ka ola mndru mikadha. Karitsudjuwa ze ndrongoo zafanyiha hata leo, karitsudjuwa ka ye mndru yaparisiwa, karitsudjuwa ka hafungwa, karitsudjuwa. Ngariombao Mungu, ikao ye sirikali, ikao raha kedja hantsiwa ne mfomi wahatru Azali, yaone solution ya uwana no ufudjari ufanyiwao e mzade Mkomori. Leo ngasina ntsu ndraru, apvo mwanamshe yakana uziro, parihana aka akana wana waili mbani, yaulawa ne mndru mahe. He mwanamshe Mkomori hakantsi dje, rikaufikiri ka ze ndzia za Moroni ngazidjo udjaya, hamwa ze ntsu ndraru zinu. Karidjaona amba habari. Ngamparo amrongozo e mdzadze wahatru yanomewa gouverneur, ukaya raha mfaume kadja hantsi ze habari zahe, raha kadja hantsi ze luwala zahe. Sha ridjo omba, ka ye luwa ngiyo irumilwa, eka kayitsi ihantsiwa, ikao ngedjo henda contre, ngedjo wana na he violence ifanyiwao e mwanamshe Mkomori, ulo Komori, hususwani. Ngamparo ze association za wandru wazade zilo Komori, zidjuhe zindjo ndziani, ziwane, zionise. Ngamparo no wanawashe walo harumwa ye ntsi ya Farantsa, walo harumwa ze réseaux sociaux warongowao. Ukaya e ndrongoo tsi ndo utsodjuha riwane ne politique ya Azali uka nge mwinyi. Ngapvo tsa zinu za hadja zilo mbi, raha na izo mwambo ngizo mbi. Hauka e mwanamshe ngutsongorelwa hitswa ne mndru mahe, hau mdjomba hahe. Hauka wanu ndo wadjomba hatru, wanu ndo wanaume hatru, wanu ndo wana rizayao, wandru waume. Ndo wafanyao ze habari zinu zontsi pia. Ye Komori irende, eza djiri hindri. Ezo ridjo ka ufanya ndazi, na ri ngarilo. Bo ye ntsi indja baraka sha tsi shonga, ka karitsudjuwa wakati ngo hindrini. Ngampasizo mhono mwanama wasaya yarongowe, ngaridjo rudje. Amwedjezo mbapvi zo mwanama, mwanashe wangu yahamba, Mwandjuma. Ndo tsokaya, tsidjo handza nirongoze mwanamme Mkomori. Nimwambie ka pvanu tsi mndru mzade nde mdzadze wa mndrume. Mndru mzade nde yazaa mwanamme, mndru mzade nde yalela mwanamme, mndru mzade nde yainka mndrume e martaba, nde yamnika e heli ya ukaya, e heli ya ukantsi. Mndru mzade nde mndrumshe wa mndrume yamhimiliyao, yamwambiyo heli ya ukaya, yamlekezao, endo marengweni. Mndru mzade ye udjizima, ili yabule mndru mahe yako marengweni. Yamfanye hina ndrongoo yadjo ka ufanya. Ele uhabe mndrume yarioniyao, ehabe mndrume yaka uhao haoniyao ola mndru mzade. Hende hata hamreme mhono, hende hata hamwahafu. Ezinu zidjadje, ridjo handza rizidjuwe. Si wadzadze rilio apvaha, rilele wana wanaume, na redjei riwalele pvao. Kweli, hauka ze ndrongoo zinu pia ngazidjo harumwa wandru wanaume, wanaume rawazaya. Ezinu ngazidjao dje, na raéduquer wana hatru wandru waume riwaeleze ka mndrumshe karemo. Hauka mndrumshe nde mzaya mndrume, mndrumshe nde mlela mndrume, mndrumshe ndo wonde mwana wa mndrume. Eka leo mndrume nde hata nge mndru mduhaze, mwana ndo mwangaliyo. E mdzadze ndo mlelo, ye mndrumshe ndo uko naye ho bavuni, hamwangalia, hamfulia, hampasiza, hamwishila ze problème zahe zontsi pia, hamrengeza ho marengweni. Haudi hadja haka mwana, eka nge mndru mduhaze, hamwangalia hata ho hisa hahe. Ele uzidjadje bo mndrume Mkomori, ikao ngwendo hata uonia ye mndrumshe, hwende hata hudo mrema. Erifanye. E mwanamshe Mkomori ngarifanyao, na ridjuhe risanganyihe. Na ridjuhe rihime rishemeze. Naridjuhe rihime rishemeze, ka apvaha ze ndrongoo ngizo ndziro, ngasina wana. Eza hatru bo sezi sa zihisa, o maudu ngarudjo, zahundra leo, zahundra wayi leo, maudu ngazidjo urihundra. Au karitsudjuwa. Bahi bo mwanamshe mkomori, utsiriye. Eka uhundru mndru ahureme zambe, eka kuna ushinda ulipviya, kutsina courage ya udjuha wende zaho. Zambe, para ye mwandzani waho umwambiye, para ye jirani umwambiye. Ngamrongozoni, bo wadzadze wa mwana hama ndami, ka eka mwana hadja hamwambiyani uka hafanywa ndrongoo kadha, mtsizihane, namkubali zo wana warambiyao. Ko wana kwadjwamba ndrabo. Nariwakubali, nariwainke confiance, ba ndo ridjo shinda riwanene ze ndrongoo zinu piya. Naridjuhe ze associations zilo Komori, ze associations zilo hunu Farantsa, o wadzadze walo Komori, o wadzadze walo harumwa ye ntsi yahe duniya kamili wa Komori. Naritsanganyihane, riwanene nkodo inu ba kaitsi nyangu. Enkodo inu kaitsi nyangu. Namziye bo wandru waume ufujari mfanyao si wandru wazade. Sa rilemewa, rilemewa. Assalamu alaikum.